Tiangin thuthang tla rel lai tengah khai phone te dai, Facebook te dai, phone te lai, pawt he ti dungdung um le sing kho, a thu phan takin ngai hlah le sing kho, la he phan takin thin tak lung takin sa hlah le sing kho, kin thlarau he a thasia pah thotho ding maw, te manin kin thlarau thasia tuk lo hnakin a thianghlim biakinn sungah kin hleng fangah he kin thlarau kha a lungawi hang ngai cia, lungawi ai thazaang ngah thei sisi hnak tu in a thianghlim biakinn sungah kin hleng fangah phone te kha dai lo phan takin a thu he phan takin ngai duh la te kin safa kha thin tak lung takin ngah sa duh ai a thu kha thin tak lung takin ngai duh sing. Minung te tin hnak kha Pathian thu kin rel Minung te rel, minung te ai susu khai, Pathian in khai a thianghlim um lo i si kin ti cia manin thu rel fang khai pa, himi pa he, mi pha lo a thu rel hnak, amah nuncan le na hati in, tin nuncan sawn le sik lo in, himi pa thu rel hnak he a kon tiang pa, a pha maw pha lo, himi pa i thu rel hnak ang nun sa lai pha maw pha lo i ti sawn in a thu sawn he, a thu sawn he a pha le pha lo he kin mah in Pathian khai fim hnak kin pe man he timi he a ruat tlang kin ku sawn i, Minung tu soisel hnak si dun le sung ai susu kai, soisel hnak tu ai ngai lo ai suk khai um lo i si. Te manin, hemi he, a hlan le bara kin thlarau lam, thazaang ngah tu, ti le rong ngah tu, hnak ah thianghlim biakinn sungah hleng bel, hleng le sing kho, cia Pathian daihdan niu in um tu, Pathian daihdan niu in um tlang um he, Jesuh Khrih hmingin in sawm thiam i, cia tun tu sawm en hnak thawng in nai hria si. Aw Bawipa Pathian, nangmah in nia, tun hling nan thiang nia khai. A ti bangin thuthang ṭha rel tlak lo, na thuthang ṭha hawm tu in nangmah in, nangmah in i ar ngai, na pui khal kho kai man thawng thiam hnak la zei rel thiam hnak kha nai lo in nangmah in hmuh tam kha na daihdan in lo hmuh tu lai. Tunai rel thiam hnak te kha amah in a ling thiam thei hnak tu nangmah in, in a thinlung sungah nangmah in na rak ruah tu lan rau thiam thei in tun nia tun sunai tun thu rel tlang. Kin thu na thianghlim biakinn sungah thazaang kin lang tlang hnak manin thazaang a thar in ngah thei hnak tu na rau thianghlim na rak ruah tu lo ding a hnenah na mawi thu rel ko in tu Jesuh Khrih min sawm in Bawipa Pathian. Amen. Tu zing ai a thupui ai. Kin ruat lam tuk hna, tu san he san sia i, zeihmanh Facebook sung lam si ding khai thi he tarin he a phlau lo le ki zei zong za khai. Cia manin minung te he zei zong a kin thi tuk ti he ling lo manin. Cia man cia kin nun sawm ding ah he, kin hrang le kin fa ta hrang, kin hmai lam ah he, a kon tin he lam zong kon tiang min um sing le Pathian in daih zawng. Ti hna kha kin hrang le kin fa ta hrang. Ruat tlang tu in min sawm i, khami he a khawng sin i ring hna ka Luka bung 23, siar hnak 28 hnak, khami siar hnak mai ria si. Maw Jerusalem nunau pawl, ka hrangah cun ṭap hlah uh. Nanmah ih hrang le nan fate pawl hrangah ṭap sawn uh, ti maw? Hemi he ruat ciat lo fangah Jerusalem nupuite he, nupangte he, Jesuh Khrih thinglamteh phurai, ya ning hiau manin ka khal, pui khal kho. Ina pui le Jesuh in tuk in mah hrangah kin nun dan tu le kin mah hrangah ke kap tu dan sawn ah he ralring hnak he dai sawn ni ti he ta dingah, mi Luka sungah hmu thei sing cami hnakin, min cami hnakah he, cami he kin mah fate hrangah he kin mah he nu le pa te a kon tin nung tuk ti hnak he sik tu sing Solomon siangpahrang uk khat hnak 11 hnak sik le sing kho 11 hnak siar hnak 11 in 12 hnak siar hnak. Siar hnak mai cu 11 in 12 hnak a com zawng in siar ui sing. A ngai tu ti sing lai. He siangpahrang uk khat hnak 11 hnak in siar pan le sing kho Solomon a khawng sin tu Pathian hnen ihsin Solomon a pial ti hnak thu i maw? Hemi he tun tu a com ding in tikcu a cang khat in rai ve fang ti manin a com zawng in 11 in 12 hnak ning khiah siar tu i sing. A hnenah, ka hnen ih na thukammi cu tung hrim in na siatsuah ih ka thupekmi khal na thlun lo ruangah hiti in ka lo sim, na ram uknak cu ka lak ding ih na kuthnuai bawi pakhat kha hnenah ka pek ding. Sikhalsehla Na pa David ih ruangah cumi cu na nun sungah cun ka tuah lo ding, na fapa ih san ah ka tuah ding a si, ti. Himi he kin rel fangah Solomon he Pathian nun hnenah fimnak ngen, Pathian hnenah thil ngen fang a ni he, cia fimnak a ngen fang he Pathian he lungkim ngai a ni he. Cia a siangpahrang pa mawng pa in Pathian he lungkim ngai, Pathian kha daih ngai, cia man in Solomon a Pathian in fimnak khai pe, liannak khai pe, hmingthangnak te kha zei lo va pe fang a timi he Solomon thuanthu sik le sing kha tu cia amah a tar lam, a zat ting lam, ting peng lam ah he Pathian thin roroi. Pathian a thin roroi hnak zeimah ti fang ramdang mi te nung duh lo. Hemi Israel ram sungah he khuavang biaknak, biakṭhing te zeite don duh lo, khuavang biak duh hrimhrim lo he Pathian he daihnak i, in a pui khal ko. Solomon in Pathian in catin thu tiamnak khi a ngai thawng lo ai, amah i a fimnak a hmingthang zeimah in ti a si ti man cia. Nupui tam rak nei ai, nupui he 700, nusual 300, nupui he 1000 lai nei. Cami sawm he ram tu nei, nupui tam ngai nei fang cia. Pathian ai, daih lo ai, nungmah ti hnak ramdang mi te an um fang cia, amah a tar le fang cia, cita cia, amah te le siangpahrang ai nupui man cia, a he makin mak khuavang biak thil theihnak tun, biakṭhing te bawn tu mai or thawinak te pe ve tu in in Solomon ngen fang Solomon a khonpi fang. Cuvang ai a khua sungah he nuam hun cang khuasak lam khuahlang lam tiah khon lam khua khuavang biak hmun he karhzai rak ruai hang ti. Cutin a karhzai ruai fangah he Pathian he Solomon ah hnenah a thin lo fang mi tuai kin siarnak he, kin siarnak ah Pathian he Solomon vum ah a thin rorok na pui khal kho. Na pa i David man in na san ah tu khim roi duh lo, na fate san fang ah khim roi duh lai ti maw? Cami he i rel thiam sawn hnak tu kin na tang he. Kinmah Pathian lungkhim zawng in um hnak man in kin fate sual hnak bawn ta seh lai. Kin fate san sungah i lo ai. Ei, a tesin san lamah kinmah in catin cang tang he um him bena singin ti hnak thu he ruat lang kin him ve. I hiam hnak i zeimah te fang David tu amah phat hnak Pathian lungkhim ai um hnak man amah Solomon san ah tu nun nuam ngai in um ti tian in um him ve ding maw Pathian daih zawng Pathian thluasuah. Zo thuli cami a bawm thu ah David he zeimah in heti angin Pathian lungawi zawng in um hnak a tam ngai um na pui khal kho. A tlawm zawng in pahnih hnak. Cami he hmun hnih nih sik lam pui sing. Samuel kuat hnih hnak, siar hnak bung 7 ah. Samuel kuat hnih hnak, siar hnak bung 7 ah tawn ni, siar hnak mai ang maw? David siangpahrang cu ral nei lo in ram uktu a si i a siangpahrang inn ah daite in a um ngah tikah, Profet Nathan hnenah, "Zarhhnik kei ka umnak hi, hi sidar thing i sakmi inn a si i Pathian i thukam kuang sawn cu thlam sungah ret a si," tiah a ti. Himi he David siangpahrang he, hetiang in Pathian ei a kau ei Pathian ei umpui man in cia ral kha nei lo, a ral dam hmah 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 khai nei in anih he bawi ui kon nong khua ram te uk ei, hetiang in Pathian in he neihnak a pe fangah cia cutiin, hetiang in siangpahrang in sidar thing in sahnak siangpahrang in sawm rori a hiam ngai in um fangah he anih he, cia fang in he a kon tin ruat i fang amah khang lek ruat lo. Aw i Bawipa i Pathian i bia hnak Pathian tu kon thlam sungah i um ei, keimah sawn tu hetiang sidar thing a hiam ngai a um tu i cang thil lo i tin cia ti fang profet hna he biakinn amah Pathian hrangah biakinn sahiam hnak in satu in he profet Nathan hnenah rel i, cia fang in he hnia lamah pe in siar vivo le sing ko. I he i salpa David rumah lung i awi ngai, hetiang in Israel ram lam in i lo, tunai he Egypt ram lam in hetiang in sal in suah fang in khai, hetiang hotu, hruaitu te hmun ah khai pa he sidar thing in inn i sak tu i tin ngen awng lo i, tunai mi fapa David tu lung i awi ngai i, cia man in amah na daihnak tu bawn tu in Nathan in rel i, cia mi i rel hiam sawnnak tu Tu san ah tu Jesuh Khrih in sualnak hmuahhmuah kia thinglamteh um mai thisen in luang ai thisen thawn an kin tlan in mah in cia a Thlarau Thianghlim laksawng kin pe hiang tun san ah tu cia mah in cia cumi David san lai ah tu amah ai a thukham kuang umtu hmun biakinn sa tu hnak tum tai tun kin san ah tu a biakinn ti hnak tu Bible sungah khai kin rel, a von din kin rel i ti hrangah ningmah he Thlarau Thianghlim biakinn i si kin ti maw? Thlarau Thianghlim biakinn i si kin ti fang he kin Thlarau Thianghlim umtu hmun biakinn he kinmah umpui cia man cia tun kin innsungsang ah he minung pazei um i si, minung panga um le si ko thu hrim hnak panga ban Thlarau Thianghlim biakinn he panga um kin kul i cia mi sungah he Thlarau Thianghlim biakinn satu sa kin kul i cia mi he zeiman ti maw? Kinmah ai tuna kin nu le fa maw? Hetiang in Pathian thu sungah um lo, a Thlarau Thianghlim a sungah um lo fangin tu Thlarau Thianghlim biakinn din ko thil lo i. Mah cia, tunai Thlarau Thianghlim biakinn ti hnak tu heta dingah khai. Thlarau Thianghlim biakinn ti hnak tu tunai hemi sungah khai he hmu thil i si Pathian um hnak tu zeiman ti fangah. Johan kuat khat bung 4 khai ruk hnak ah sik le sing kho tu Pathian he it hnak in ka he it hnak in it hnak a neitu te tu keimah khai, keimah i nei, keimah khai a sungah um i ti Johan sungah ngan hnak um i. Catiang ban cia Thlarau Thianghlim biakinn a ngai le si tu it hnak khai nei kin kul i. Catiang khat le khat it hnak he nei kin kul cia fang cia Thlarau Thianghlim biakinn a sit a hmaan ah kin cang tu i. Cia man in tunin kinmah i rualpui te maw? Kinmah i u le nau sawngkhat te maw, kinmah innsungsang te maw, cami khai pa he Thlarau Thianghlim biakinn he minung pazei kinmah nin ti sing lai, tu he Thlarau lam thun ti fang tu, amah Thlarau Thianghlim biakinn ti sing lai, na u le tu in ti le se tu mi sin ti hnak lo zei na mi sin. Heti Thlarau lo pazei ding le pom ben i sing ti hnak. I cami man in cia Thlarau hlo he tun he kin innsungsang ah he Thlarau hlo pazei um i Thlarau Thianghlim biakinn sa kin kul cami te a kon tin pom hoi tu i sing ti hnak he a thupui bar a ruat kin kul i tun san ah tu Thlarau Thianghlim biakinn sa he cati ang in thok kin kul i. Heta kinmah Daniel Fellowship sungah ta Thlarau Thianghlim biakinn minung he Bible sungah ning he Thlarau Thianghlim biakinn i si ti lo in in rel pui pai Thlarau Thianghlim um thil lo ai. Ai, Thlarau Thianghlim um hiam lo hnakin um tu te khia, kinmah Thlarau Thianghlim um thil thei hnak tu in Thlarau Thianghlim a hnenah phan takin um thei pio hnak tu kinmah remsa kin kul i, cami he, cami, catin remsa in Thlarau Thianghlim biakinn in catin sak bet sak vivo le sing kho tu Pathian in kin um ah he thluasuah muifu kin pe tu i. Tivang i rel hiam sawn hnak tu David khai cati ang pa in amah Thlarau tunai he biakinn sa a tumtah hnak he, cami hnak he Pathian lungawi bang pa kin va khai, kin tumtah hnak ah tu Thlarau Thianghlim biakinn a thiang lo ai um tu te he, thianghlim ai um le Thlarau Thianghlim um hiam thei hnak tu remsa kin kul i cami he kin ṭau ni, cami he, cati in mi nun thianghlim a tu hrim hnak a ti sing le, zutama, Zeizongza, zutama Pathian daih lo zawng pawng te, Pathian daih lo zawng nung te, a cati a lo i cati in he, ti hra sin Pathian daih lo i ti tin rem in, amah te piangthar nun in um sal e ti fang cia, Jesuh Khrih he a sungah um a, ang ka cami he, Thlarau Thianghlim biakinn ah cang ko, cami man cia, cami Thlarau Thianghlim biakinn he cami he, a sa bet. Kin man cia bet vivo, kin kul catin sa vivo, in bet vivo le sing leilung vumpui ah he a thu kha karhzai ai kho, a minung te khai kin karhzai vivo thu i cam, cami he Pathian a daih hnak i zan a bawmtu ah Siangpahrang uk hnih hnak ah i lo, Siangpahrang i lo, Samuel uk hnih hnak ah bul 4:17 hnak siar tu i si. Bung 24. 17 hnak maw? Cule Israel mi a that rerotu vancungmi cu David in a hmuh tikah Bawipa ih hnenah, "A mawhtu cu keimah ka si. Thilsual a tuahtu cu keimah ka si. Himi zonzai na milai pawl in ziang sualnak so a tuah? Na hremnak cu keimah le ka innsang parah thleng sawn seh," a ti. Himi he sifangah kanmai ruat dan i ruat hna. Himi he mituai le hita tengah khai Pathian lungawi hna. Himi David he a tiangin amah he a siangpahrang parfangah he a tiangin keimah i ukhnak i ram sungah he minung he zeizah kin pum zai ni hang, tin he mipum siarnak he nei i, cumi mipum siarnak nei fangin cia, ka tiangin mipum siarnak nei fang cia Pathian he a thinraw hang, Pathian thinraw fang cia himi he pathum rero i, kum 3 sung pa rian tlung duh maw, thla 3 sung ral in ning hnawh duh maw, ni 3 sung phul tlung duh, cumi pathum he rero i hang. Cutin rero i fang cia a thinhnawm, a beidong ngai cia fang cia, David tu, aw, zeita, zeita an thei, amah Pathian tu thinsau hei. Pathian kut sung, ral kut sung ta hnakin Pathian kut sung sawn ah i thleng duh seh, tin phul tlung duh hnak he a ril i hang. Cutin a ril fang cia, cutan cia Israel mi te tam ngai thi hang. Cumi Israel mi te van mituai kin siar hnak ah he. Bung 17 hnak Israel minung te rektu vancungmi te a hmuh fangah he, cia tunai David in, aw, Bawipa Pathian hnenah, aw, a sualtu a mawhtu tu keimah in, keimah in, amah te, mi, na minung te, Israel na minung te tu zeimawh nei lo, mi zonzai te, rekkhiah lo min mah dah hnak tu, keimah le kin innsang le kin tuara in, tin ti, kinmah innsang, keimah kin innsang sawn ah kin i thleng tu sawn seh, himi ti hna tu ti, cami he ruat cia ka bang tun kin san ah khai ruat zing lai tu. David he, tunai, mituai kin ti hna kan Thlarau Thiang, amah he Thlarau Thianghlim biakinn ti hna khai a lar, Thlarau Thianghlim biakinn ti hna, i hna nei Pathian in mituai khai, Johan kuat 1, bung 4 tang 16 ah khai keimah he i hnak in, i hnak a neitu te he, i sungah um ai, i sungah i umtu te he khai, i hnak a nei ti man cia ni he, amah a mipui te he, hetiang zonzai ai, thi ai, pul in, thi hnak he a hmu ben lo man, kin innsungsang le, keimah bumah thleng tu seh, ti na ni he, mi zawn ruat sawn, mi ve te cami he, Pathian a lungkhimnak he, zeimah ti fang tu ni khai, kinmah khai pa he, cami he, minung, Pathian fa, Khrihfa, Pathian nei ngaingai le sin pa tu, kinmah rak hrang le ruat tu lo i si. Mi, tunai mi zabu hrang ruat he kin kul i tunai ti sing lai. Cum dur angin keimah le, keimah le ti rori a ti kul. Cumi he Pathian daih lo hnak i Pathian tu mi hnenah he a pe tu hnak, siang hnak ngai tu, minung hiau hnak ngai tu, mi it hnak ngai tu, ceman cia he ti bang pa tunai heta Bible sawt nun fang he it hnak he zeizong za hnak in he it hnak he a famkim bar in meikang ur hnak te pe in it hnak in nei lo, zei kha i lo i ti rori si maw? Ceman cia Thlarau Thianghlim biakinn a nei, biakinn kin i man in cia Thlarau Thianghlim biakinn kin i fang en tu Jesuh he keimah he it hnak in kin ti man cia kin thinlung sungah Jesuh um le si tu mi he it ben tu i si, mi he ngaithiam ben tu i si, mi zawn ruat ben tu i si. Mi he ngaithiam ben tu i si. Cami man cia Jesuh nei le nei lo ti hnak tu na he kinmah lala cek fang keimah he Thlarau Thianghlim biakinn maw, biakinn lo in ti kinmah lala cek le sing ka tu, cek le sing ka tu keimah he Jesuh Khrih sungah um ngai le ka tu thin cawm lo i thin sau i tin Bible sungah tam ngai tin rel i maw cami te he cati angin kinmah Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim biakinn ngaingai le sing ka tu cami te he thin sau hnak te zeizong za te khai tuar ben siau ai amah Pathian daih dan zawng in nung le sing ka tu cami man in mituai Solomon ngah peh lala si ko cami he cami man in a pa David ai cati angin cami thil a bawn hnak cami pahnih a tam ngai um na pui khal ko cia cami pahnih ni rela si ko cati angin Pathian daih zawng Pathian lungkim zawng in um ai amah he it hnak a nei a sungah Jesuh Khrih um man in cia cati angin Pathian daih zawng in nung ṭio man in mi zawn ruat hnak te nei man in cia a fa san ah khai he Solomon sual khal ta na pui ko a san sungah tu Pathian in ngaithiam lai. Hi mi tuah kin sia fangah na pa mit hna, na pa man in na san sungah tu na i cang tuk lo, na fate san sungah na cang tuk lai ti maw? Ceman cia kinmah khai pai susu. Tunai he fanu tlangval te khai pa, nupui nei tuk lai, fa nei tuk lai. Cia fang cia kinmah hrang le i lo, kin fate hrang tian ruat fangah cia phan tak ngai in Pathian daih dan zawng rori in nung kul i cati angin Pathian daih dan zawng tunai David angin nung le sing ko tu kin fate san ah khai nuam mai ko kin fate in he Pathian daih dan sin in um sinsin le ko tu a san sin, san sin he nun nuam tuk sinsin siangpahrang dinhmun ah kin cawisang tuk sinsin in ceman cia Bible sungah khai pa he Pathian in a kon dil ti fang ah cia. Tunlai i thluasuah pe hnak tu san tampui dah i, i na vui le keimah i siatcam hnak tu san hnih san thum tian nei ti maw cia mi he. Cia tin kin rel i Bible sungah khai zeihmanh ti tunin Pathian daih lo zawng in um i le sing kho tu. Tuni kin san ah Pathian daih lo zawng um le sing kin fate san ah khai rei um. Kin fate san in daih lo zawng in um le sing kho tu. A vek sin a ci mit voi lo lo yang Pathian in. Zeihmanh ti fang ah Bible sungah khai kin rel cia i tunai ti sing le mi hrekkhat in tu. Tunai he sang lo tu te tang Pathian daih lo zu ding sa ai he ti ang in thok in Pathian daih lo zawng in um bang. Ani te he tang tu zei khai um bang hlah tiin he ti thei si. Cia mi he kin ling fiang tu hnak ah tu cia rin cia mi he te he Pathian ling lo tu te he rak thim thil lo i. Cia mi he rak thim thil lo i ti tu zeihmanh te he ti sawn rak thim si mai tun Kawlram le Malaysia a Bible ah. Tunin Pathian Khrihfa te he Kawlram te hang sing lai. Tunai he Malay te he Khrihfa lo Pathian ling lo. Cia Pathian fa te he Kawlram te man in cia Kawlram sungah he dai lo. Kawlram ai daihnak thlun tu, a thlun lo a um te tu rem thawng tam ti dan tian pe ve thawk i. Cia ti ang pa in tunai Malaysia ram ah tu duhtawk in rem um tu seh, duhtawk in um tu seh, he Kawlram a cozah kha zei kha si lo, zan kha za men ma, a si men mai, ka ti ca ba lo ri. Kinmah Khrihfa man in Pathian in Bible sungah Khrih ah pumkhat ning i man in kin he pumkhat si lo i si Khrihfa ah kon kon ai um tu hmuahhmuah kha Pathian thawn in pumkhat i man, Pathian fa kin cang man in Pathian daih lo zawng in um le si kho tu kin ci kin mit ve ai, kin rem ai, kin harsa hnak kin pe ti he fiang ngai in ling thi le sing. Cia man cia Pathian fa i Pathian daih lo zawng in um i le si kho tu Pathian mualpho roi sing. Pathian hmingsia roi, Pathian thangsia roi man Pathian in cia tin kin bawl ning ti hnak he Bible sungah fiang ngai in thi le sing. Cia man in mi heti ang Pathian fa lo te he a daih daih in um in khai Pathian in zei kha lau na dan tat lo zei khai ti lo hnak he cia man in Pathian in zei khai siang lo zei kha nam lo man i ti kha Bible sungah hmu thi le sing. Cia tunin tu mi hnak ah Tunai tu kin ma hrang ai, mi hnak ah si ka si mas. Kuat khat Samuel. Saul thuanthu tlawm lai. Si tlang tu sin. Kuat khat Samuel bung 13, 13 in 14 hnak he. Siar tlang a si. Kuat khat Samuel bung 13 siar hnak 13 in 14 tian. Cutikah Samuel in, "Na tuahmi hi aatthlak a si, Bawipa na Pathian thu pekmi na thlun lo a si. Rak thlun cila nangmah le na tesinfa pawl hi Pathian in kumkhua in Israel a lo ukter ding nain, sikhalsehla atu cu na uknak hi rei a awh lo ding. Pathian in amah ih duhmi minung a hawl ding ih a minung pawl uktu dingah a tuah ding. Ziangahtile Bawipa ih thu na ngai lo a si," tiah a ti. Hemi Saul thuanthu ah he Saul khai pa he a mawhnak pahnih, a tam ngai um sungah a mawhnak pahnih ning sik lala si ko. Hemi Saul he tunai Filistia, tunai ralten do fang, ralten le do tai do, ralten le nor tai do fang ah, ralten nor fang ah a lau. A lau hang si ta, a ralkap te kha lungkua sungah relhtu, relh rawn lakah tlantu, tlan kon khua tlantu, tlan cia hmun in tlantu kha khai um vivo, tlan cia fang cia Pathian Samuel in le kha tu iang tu hino kai man thawi hnak pe len fang ah do tu si ko. Tin thu ca hnak hang cia fang cia ani khai. Cia mi Saul he cia fang tu ani kha a bai dong, a van sang fang cia. A man thawi hnak pe, hang thawi hnak pe kio fang a pe ben ve le. Tunai profet Samuel tu a hleng fang cia. Oh, hetiang tu nan a pon hnak he. Zei pawl cun a thlak zia a si ti rori, nan a pon hnak he, heti rori tu. Hemi he, thawi hnak he, lo bawn hlah si lai tu, nangmah san le na fate san tian in Israel ram pu he uk tu i, ti rori ti maw he Bible sung mi thuak in siar hnak a cia man in kin khai pa he. Tunin kin harsa kin vansang hnak in maw, Kin beidong, kin ur hnawng man in maw, sipuai kin sung man in maw, Pathian daih lo zawng he bawn ngah pang a sing kho. Kin hmurka in tang, kin thin kin ruat in Pathian daih lo zawng pawng ngah pang a sing kho. Culo le kin harsa zei hnak man in Pathian daih lo zawng bawn ngah, Pathian daih lo zawng bawn ngah pang le sing kho tu nei. He Saul khai pa a beidong, a vansang lam man in hetiang Pathian daih lo zawng bawn. Iang hia thlau na pui, a beidong, a vansang le fa. Pathian um tiah ling ko na pui le Pathian kut sak iang den lo i hang maw. Ciaman kin masang tu mi te khai pa he. Heti bangin Saul angin Pathian kut sak he iang den lo in um le sing kho, heti bangin kin masan kawm pa i tu se. Kin fate san tian in he Pathian ai lungkim lo hnak ah cang tu i ciaman cia. Pathian kut sak he zei bang tluk in harsa kin tawk in khai tu se, vansang beidong in khai tu se. Pathian in i bawm tu lai, Pathian um i ti rori, rinsan ngam thuah le sung Pathian in kin khaisang tu rori. Joseph khai si ki si. Thawnginn sungah khai tu se kon kon hleng kha Pathian rinsan thuah i maw? Cun hukum kum ah Pathian in khaisang thotho i cati ang pa in kin ma khai pa he tu nai Saul, he mi Bible sungah Saul he Pathian kut sak a iang ben lo ma na fate siangpahrang dinhmun tian zo tuk na pui zo lo ai amah khai siangpahrang in a rai par ngah lo i ciaman cia Pathian kut sak iang ben lo hnak man i ti he Bible sungah fiang ngai in hmu thei li sing. Ciaman in kin masang tu mi te zei ang kin harsa kin vansang ah khai Pathian kut sak he iang ben tun tun ṭo a sing i ti he sawm tu. Pet sawm tu ni hiam i ti dan tu nai he mi hnak ah amah i Saul thuanthu thotho sik le sing kho. Kuat khat Samuel bung 28, bung 5, bung 7 tian siar tu i sing. Kuat khat Samuel kuat khat. Samuel kuat khat. Bung 28 siar hnak 5, 7 tian. Saul in Filistin ralkap pawl a hmuh tikah a thin a phang ngaingai. Curuangah Saul in Bawipa thu a ron. Asinain Bawipa in mang in siseh, Urim le Tumim zohnak in siseh, profet in siseh, thu a let hrimhrim lo. Cutikah Saul in a kuthnuai bawi pawl cu tin ka leng theinak dingah nunau pakhat pawl a simi ka hrangah hawl uh, tiah thu a pek. Hemi Saul thuanthu khai pa he sik le sing kho. Ani he tifanga he. Tunai heta dingah Samuel kuat khat bung 15 hnak lam sik le sing kho tu. Hetiang in Filistin mi te tunai profet Nathan thotho in Saul Filistin mi te do tu lai amah i naupang i tu seh, nupang i tu seh, naupang a suak ngam ning ten ban in rek tu seh, a tu a kawl paw, a me te zeizong ta ka pakhat khai tang lo lo in rek tu tin ti. Cutin a ti fangah he, Saul khai pa he Pathian ai roi hang pan feh le do. A do fang cia neh siau hang. A neh siau hang le, a neh siau fang in cia. Ka dan cia, cia ani he. Tunai tu thau thau, kawl ka thau thau le siangpahrang pa he a nung in thlun ti he, hmun sin Bible sungah. Cami he, cutin a tlun hnak he, tlun fangah he, Pathian he a thin raw zei hang cata fangah he. Cata fangah he, tunai he, tunai profet Samuel hnenah rel la hang Saul he, i thu ngai lo, i thu ngai lo. Manin i dodan a thu ngai, thu dun thu ngai lo, Pathian in dodan lo ria dah i ciaman cia. Saul i thu ngai lo, i dodan man ka hin khai siangpahrang in i daih ve lo, i hang ciaman siangpahrang in hnawt tu i daih lo, i hang ciaman in siangpahrang in he dah tu lo, i hang in a hnenah um tu lo, i hang in mah he tin lon tu, siangpahrang in lon tu, i hang umpui tu lo, i hang in tin ti, cami he, cami a mawh hnak he sik le sing kho. A zei khai i lo i cami Pathian ei a lon hnak a sik le sing kho. Tu thau thau, kawl paw thau thau, hetiang in a sa ei hiam a ir hnak men ma man in, hetiang in Pathian lungkim lo hnak tawk i, sik le sing kho tu minung te khai pa he, kin ma kin duh ham hnak man, Saul he ti sing lo siangpahrang dinhmun lo, a ralkap kha duh tawk in do ben tu sa ur ur, rong ur ur in duh tawk in do ben tu na pu na pu le a duh ham hnak man in ti he hmu thei si. Tu thau thau, kawl paw thau thau, ciang te hmu fangah a ir hnak thinlung lai man cia. Pathian ei daih lo hnak, roi hnak na pui le. Hemi tu zei poi tu hlai lo i, hemi ni tu ti maw ning lai. Zei khai poi tu tla maw ni ti he amah he ruat hnak a ti hmuah ni na pui le. Cita cia a ruat hnak a ti hmuah ni zei khai lo i, hemi te tu tlang ing lai. Pathian he thin lo hang tu lo i tin ruat a. Cutin a ruat fang, cutin ruat man cia lang i, cami te i man cia, tun i rel hiam sawn hnak, in ma khai pa, tangka kin i hnak man in maw, tun thupim hnak in, nipui ni ah he Pathian in na par daih lo i, ti he Efesu kha ling ṭian i si ko, nipui ni ah he tangka 150 sa tun kin pe man in he nipui ni ah pang, par nga pang le si ko, thuṭhim hnak ah, ti lo le kho tu, thil pakhat khat Pathian daih lo zawng he, bawl nga pang, hetiang in kin duhham hnak tangka tam nga a hiam hnak man in, bawl nga pang, pang nga pang le si ko, Pathian he kin vum ah, he kin vum ah thin rawn, kin hlon le le kho tu, hetiang pa in, dung kin tun le le kho tu, mi tuai kin siar hnak ang pan kin cang le tu. Cefang ah he Saul he cati in, Pathian ei a umpui lai ah fang in tu, Pathian in catan he Pathian in lon ti he hmu i hang sing. Catan he Pathian in a umpui lai ah tu ral dang kha ral neh ti, ral te kha lau lau duh tawk ah ral zei hmuahhmuah tan khai pa dau ngam Pathian a kon tin dau in kon tin Pathian ron Pathian in khai catin dau tu, catin ti tu neh tu i si tin Pathian in ti ti ang. Pathian in tlanpui hmuah tu mi tu Bible siar, mi tu ei kin siar hnak ah Filistia ralkap te hmu men ma le na a lau a khor rau ri khor. Cun Pathian hmun ah thu run Pathian in khai, zei khai, mang in khai, tunghrim in khai, zei zei khai, prophet in khai, a let lo hang, a thin phang zei hang, ca ral le kho tu, nor tai dang, a thin lau zei hang, tu kin siar hnak ang pa in, pualnu leng i hang. Catiang in pualnu a leng fang in he, catan cia pualnu sik fang ah Samuel tun, cami he a rang zawng in lela si Samuel he, dau hang Samuel, dau hang Samuel hmuh fang ah he, aw Saul, Pathian in na lon sa bang tete zeihmanh hetiang in keimah khai tun tian i hmai hnak lai si. Tun in he keimah ang pa in i hmun ah na innsungsang nangmah fate le na fate le nangmah khai i hmun ah hringtu i hang i si, tin ti fang Saul in tari let kio hang i, tari let kio hang cia, cia man cia, catin tari let kio fang in tu, cati pa in bai zawng ti le so, catin tari let kio hang ti pa ral ten dau hang ti pa in thi siau hang. Cia fang in he, tun ah i rel hiam sawn hnak ko zeihmanh ti fang ah, Pathian daih lo zawng kin bawn nga. Pang fang ah Pathian daih lo zawng kin pang nga, pang fang ah he a zei lo mi ti kin ruat hnak he Pathian thinur hnak ah lo cang pang ai kho ti hnak he ral in kin pu i tun in Pathian pon thil, Pathian pe thil, Pathian thangphat thil lai ah Pathian in kin sawng ngen hnak kin sang lai ah he phan tak in ral kin pe na si. Saul ang in Pathian in sawng ngen hnak kin sang leh lo, Pathian in dung kin tun leh le khot a kon ti bang in ngen in khai, kon ti bang in a hnen ah ben in khai, Pathian in let kin khan leh lo fang in cia kin har leh tu i kho, kin man cia tun ba in kin ma umpui hrimhrim ah kin ma bulpak pen lo ria khai pa he ralring hnak nai rang a si. Zei ang niu men ma ta khai mi he ka poi tu hang lo i ti zel lo in phan tak rau in in hmai lam a kon tin nung tu Pathian daih lo zawng in nung bang in Saul ang in Pathian in i lon pang ai kho ti hnak he si tlang. Cati ang in ralring ṭio a si khai pa he. In sawm bet i hiam in catan tunai he a pathum hnak a kimi hnak a tu tunai he siangpahrang David thu khai pa he. Siangpahrang David he amah he tin Pathian in rinsan ngai na pui le he amah Bible sung i um hnak ang pa rau in si pui Samuel um ni hnak. Samuel um hnih hnak bung 12 lam he sik le sik pathum he a com zawng rel a sik kho. A com zawng in khemi hnak si rang bung 12, 13, 14 hnak ne khi a siam nawn a si. 12 hnak in sik le sik kho. Nathan thu, David siar awknak ti maw cumi he, cumi a com zawng in bung 12, siar hnak 13, 14 hnak si tu sing. 12, 13, 14 hnak. Cutikah David in Bawipa i hmaiah ka sual zo a si, a ti. Cule Nathan in Bawipa in a lo ngaithiam i na thi cu na thi lo ding, sikhalsehla hitiin thil ṭha lo na tuahnak ihsin Bawipa na hmuhsuamnak cu na langter zo ruangah na fa a thi ding, a ti. Himi he sik le sik khawh. Tunai, David thuanthu he mi a sik le sik maw, David he siangpahrang, siangpahrang parai, siangpahrang hmunah catan ca ni he, hetiangin ral, a ralkap te tu ralram lamah kuat le amah tu inn ah hetiangin, nuam zei kha bak lo in inn ah um men ma, hetiang um fang a cia. Nikhat ah he, hetiangin a um har in hetiang a zohkhan lam a vak vivo a fang Uriah nupui nunau nu, nupang nu pakhat tak thu he tawk in ce fang ah, cetin cemi te tu tin dah vivo a si maw, tin rai ve fang ah, cetin tawk fang ah cia tunai, hetiang sual hnak man in cia heta Nathan he, Nathan, Pathian Nathan hmang in, Nathan hmang ah he, profet Nathan hmang ah he, rel ai David hmang ah he, David rel tu ti fang ah, heti rau rel ti, David, nangmah tu, hetiangin Pathian thu, Pathian daih lo zawng pawl nei, Pathian thukham te hlun lo man in, nin, hetin, na ti, na innsungsang nin, vansang lam rori in, na bawn tu suak lai ko, cetan, nang tu a thuk niu in bawn na pui si ko, na nupui te tu sun khuavar rori Israel te mithmuh ah sual pui tu i, tin ti, cetan cia, a siar, cetan cia, cemi bin fang ah, tunai Solomon he amah ti sik le sik ko tu, tunai he Solomon hetin suak, hetin amah David he, tunai a, Solomon he, sorry, tunai Absalom in hetin ral do hnak he, Pathian he a tumtah hnak he, zeihmah te amah he a sual, hetiang Uriah nupui sual pui amah he Uriah khai pa ral lam ah, Feh ai rek man cia, Pathian thinraw zei man cia, heta tan sungah, he Bible sungah sik le sik, sik hung ti ding ti fang. Na inn sungah vansang lam in na tuah tu um tu i ti fang. Tunai Absalom suak roi ko, Absalom thinlung sungah Pathian nak a rang ko amah David a sual hnak man in, tan cia tu tawk in ral in khai tlan. Cetan cia tunai, cetin ral in tlan. Cetan cia siar na pui khal ko, cetin Pathian in he rem thotho i, rem thotho i cetan ta te ngai. Hemi tuai bung 12 hnak 13 hnak si le si kha. Tawk in nangmah hi na thi duh lo in na fapa tu thi duh i ti, hemi a fapa hrangah he David in rawng ngai lo, sun le zan rori in rawng ngai lo in sawng he, cetin khai pa he, Pathian. Hei ngah chung lo ti fang a fapa thi ti fang tak thu rawng ngai lai, cemi he. In sik le sing kha tu zeiman thi, ami he David he zeiman kha ni ti. Pathian ei mi hman rori in a pui le, Pathian in kin it man cia, Pathian he Bible sungah khai pa, mi thik nei, Pathian he kin daih man in a fate, kin it man in cia mi thik nei, kin daih man in thu kin rel i hetiang tun lo ah, sual tun nawn lo hnak in, hetiang thu rel i ta cia David he, kin a nun dan he, hetin, hetiang minung te te hnak sual thei hnak, kin sual le kha tu, kin ma hum rori ah, tuar rori ti he, ta David thuanthu a khai, he hmu thil i si, zeiang tluk in, Pathian daih dan in nung thiam, Pathian daih dan in kekar thiam ta an khai pa he, sual bawn ngah khai bang i si, cumi he sual bawn tu lam hnak in ralring in u hi. Sual bawn ngah bang le si David khai Pathian ei mi hman, Pathian ei umpui hnak rori in a, hetiang a innsungsang in buai hnak, phunzang, harsa hnak Pathian in tuar huai pa i cang in, in kin vek sen in Pathian in han tak in tun tengah Pathian hmun ah nong thil lai le Pathian hmun ah bia thil lai, Pathian hmun ah um thil, Pathian nong thil lai caan ah he phan tak in, nin hemi he thil har, hemi thil i bawn hnak he poi hang tuk lo i tin, poisa lo in he thuatnak panga sing kho ti khai ba he, cemi a rel in hemi cemi man cia, kin pumpu he mi tuai i rel hnak ang pa in, kin pumpu he Thlarau Thianghlim biakinn in si, Thlarau Thianghlim biakinn man cia, Thlarau Thianghlim daih dan in kin sungah Thlarau Thianghlim phan tak in um thei tu hnak in he nung tlang tei kin pu in. Cetin Thlarau Thianghlim daih dan in nung hlah le si ko tu Thlarau Thianghlim biakinn he in siar tu lo cemi he. He tunai, he lam he, i thu i zau hnak ko hemi thu he. Rel le Laitlang lam ah pakhat nu tu tikor fawk thei de, tikor fawk de hang le. Thlarau Thianghlim biakinn thu he rel hang te. Ani nu tikor fawk hang thu khiang hau te hang te hang le. Kai tu Thlarau Thianghlim biakinn ko le ka ta mai pu in tin ti. Mai pu suak man tikor fawk man cia. Ti man cia ti hang kin kan he. A ek lam a mai fu lam caan hmang ai kho hnak khai ral a si. Thlarau Thianghlim biakinn taktak rori a nun te khai hnak rori in sun le zan cat lo ral in tlang a si. He an sawm i hemi in sawm hnak rumah Pathian in a pha um sun a thar in thluasuah hmang fuk in ka thu tlang seh. Amen.